Ani imene linkamwankamwa pakati pa anthu amene amakonda kuonera mafilimu ndi nkhani ya filimu imene yangotuluka kumene filimu imene mutu wake ndi Khasu imene pangotha mwezi umodzi wokha chiyikireni pa YouTube koma tikangana ma views kapena kuti anthu amene aonera filimu imene apitirira ndithu 300,000. So nzonena kuti ino Amalawi mwayilandira ndithu ndi mtima wanu wonse komanso mwachimwemwe ndipo filimu imene ndikukhulupirira kuti yakusangalasani chifukwa kuti pofika ma views ochuluka choncho kukanthawi kochepa zimaonesa nana kuti ayi filimu imene yakonzedwa bwino ndithu ndiye mwina mulene mafunso osiyanasiyana okhuza filimu imene kunena kuti zidatani kuti alembe filimu imeneyi zosiyanasiyana zimene inuyo mukufuna kuziwa zokhuza filimu imeneyi mwina muli nazo n'chifukwa chake tinachiona chanzeru kunena kuti ticheze ndi mmodzi wa akonzi a filimu imeneyi komanso anali actor mu filimu imeneyi anatenga mbali yemwe dzina lake ndi Adobe mu filimu imeneyi koma dzina lake leneni ndi Jameson Kabo. Tikatucheza naye ine ndi Kenan Savala ndithu tikhale limodzi. Ndikulande na Adobe mu filimu. Zikomo kwambiri. Dzina limene la Adobe ndili kuti Adobe Premiere, Adobe Photoshop kapena bwanji. Ayi ndi dzina ndithu la munthu amene limakhalira mayina onse. Adobe. Yeah. Chabwino. Adobe mu filimu imene ya Khasu anali munthu amene amagulitsa makasu pa ngongole. Kubasa nani munthu wovuta kwambiri ndinovuta hayi inokhala filimu jabe inu mwandona amene ndadekera vano opo ningakhale ovuta ene yes ndikanenero popeza muno ndi mu studio bwanyi unatifuso limeneja kuchoka pa interview kuyamba so kupanga za mfilimu ayi ine ndinodeka mene mungondonera kufatsa kwanga nkumene kubasa olo mundipeze pa nyumba ndi chonchi basi chabwino kuyamba ndifunso nena kuti pokhala mmodzi wa amene amachambula kanema amene komanso munali mu filimu imeneyi. How excited were you kutenga mbali ziwiri zonse kukhala mmodzi wa marketers komanso kuchambula filimu imeneyi? Okay, nkhani imene machitika kwambiri ndi chidwi. Zikungotengerano chidwi cha munthu amene apatsidwa mapatiwo. For example, analipo anthu ndithu amene akatha kupanga zinthu zimene neyo ndidapanga. Komano amapezeka kuti ena ndi ena amathawa. Komano nkhani inalionena kuti chidwi cha munthu chikampangisa, chimapangisa kuti china chonse chikhale chotheka. Chabwino tikangana sopano mlembi wa filimu imeneyi Clayton Thomas amene amadziwika ndi dzina loti Akira komanso director John Gama ndi inuyo zinakhala bwanji unena kuti anthu atatu inuyo mukumane mupange produce filimu imeneyi? Okay, nkhani imene machitika ndionera kuti chinthuchi Akira anachikonza ngati company imene amatha kuona kuti okay movie yanga ndikuyenera kuti nditenge uyu ndi amene andithandizire ngati director ndipo producer wanga ndikuyenera ndipange uyu amene andipangire produce chinthu changa kandi screenplay andipangire nduyu fwa chinthu chinagwiridwa ngati team ojambula producer director ndi madera ena ndi nawo aliyense anatenga pati yake then ndofuna kuti chinthu chatachipanga kukhala chinthu chimodzi ndipo champhamvu sikuti chinthu chinapangidwa ni mutu umodzi. Chabwino popanga filimu potulutsa filimu komanso china chilichonse munthu pokhala artist kapena kuti munthu amene wapanga za art sukhala ndi sure kapena kuti sukhala otsimikizika unena kuti chinthu chimene ndikupangachi anthu achilandira bwino kwambiri umakhoza mwina kumaona nganena kuti amene ndikupangamo anthu mwina asachilandira bwino kapena kumata mene ndikupangamo anthu achilandira bwino koma zimachitika mosiyana. Inuyo mmene machita filimu imeneyi mayembekezera kuti anthu achilandira bwino chonchi? Ifeyo sitimayembekezera kuti chinthuchi chikhala chonchi imene chilili mu tsiku la lero ndipo sitimayembekezeranso timangochipanga chinthu choonera kuti okay ifeyo tikupanga chinthu monga anthu ena amapangira koma zotsatira zake napezeka kuti chinthu chitatuluka anthu dziko lino la Malawi adachilandira then ndofunapezeka kuti wina aliyense akusangalala nacho inde anthu salephera kuyankhulabe komano ambiri akuchiyamikira chinthu chonena kuti okay chinthuchi magayizi tufuna mapati 3 ambiri amene akuchulukira kamati imbira mafoni akuti afuna apati 3 ipitirirabe mwaone. Chabwino chimene mafunanso kuziwa mbali na chona kuti excitement sopano ndiyo tani popeza mwina simayembekezera kuti anthu ayilandira bwino kwambiri kukhala ndi ma views ochuluka chonchi mu mwezi umodzi wokha mwina iniwo chimwemwe chanu chotani? Apopo ife nkhani ya chimwemwe ndionera kuti yatipasa mphamvu yonera kuti tilimbikire ngati tinali ofowoka tikhale anthu olimbikira kupanganso zinthu zina kuti Amalawi so atikonde chifukwa zingathe kutheka kunena kuti chinthu ichi Amalawi achikonda koma next ntchito ina imene ingabwere
zapezeka kuti anthu sachikonda fuati natayirira komano apapa amene amalawi achikondera chinthu chathu zatipangisaso ifeyo anthu amene tachipangawo tikhalenso ni mphamvu kuti tikamadzapanga china tizakhalebe ni masapoti ambiri. Chinthu china chimene chili chochitisa chidwi kapena kuti chimene mwina anthu amakhala chidwi kwambiri ndi character ya munthu mu filimu. Munthu ngati filimu ali ozunguza kwambiri ngati mene machita mucha. Amayembekezana na kuti munthu amene mwina in real life kapena kuti moyo wake wa siku ndi siku ndi amachita zimene zichazo amachita mfilimu muzija. Nene kuti zinachitikapo kwa iwe ngati Adobe. Kuchitika ngati kuona zimene amaona Adobe akuchita mfilimu muzija ngumayembekezana kuti angachitenso in real life kaya mwina popisa analozunguza kwambiri akumaona ngati kunena kuti munthu ngozunguza kapena mwina unaiso ndikaita ina makonda akazi mwati basi la amene zizima panga mfilimu zinize. Avodi mwango ndikumbutsa ngati pati ya yokondatsika naye mu filimu anthu ena oloso pati ija yoti ndimakakwinya ngongole bambo alola pati manager pati manager dzana ndikuyenda mtown ndinakumana ndi mkulu wina wake ineru kundilusira kumaona ngati kuti zimene ndimapanga mu filimu zija ndi zeni ndikufunaso kundigwira malaya kuti iwe munthu wankhanza kwambiri ayiwala zoti ndi filimu. Mwaona ndeno zinthu zimene timapanga mu filimu zija kawiri timakhala zinthu zongoyerekezera kuti anthu ena atengerepo phunziro sikuti ndi life yathu imene timakhalira nthawi zonse komano timapanga zinthu zija cholinga chona kuti anthu ena ngati amapanga zinthu zimene zija atengepo phunziro lina lake. Chabwino pokhala mmodzi wa anthu amene ali akonza filimu imene mwina apo ikonza movie imene kufika kuti atuluka kumakumana mavuto otani. Mavuto athu amene takumana nawo ndi mavuto angapo koma sikuti ndingachite kukwanisa kutchula onse. Zimene zimatichitira ubwino nthawi zambiri imapezeka kuti sinangazi muhakira entertainment muli equipment yonse imene timatha tokha kungoti tangolemba nkhani nkuyamba kukajambula mwaoneti nde zimathaso kutichitira ubwino koma mavuto ena ndi ena amene takumana nawo mu filimu iyi itatuluka ndionena kuti ndomwe omwe ndanenawo kunena kuti nthawi zina anthu amatha kumaona ngati kuti ndi live feed yathu yeniyeni imene timapanga mu filimu mucha mwina ena amatha kumangoti kuyira kumene tikudusana nawo ati mwachona chadobe chichadobe choyipa mu filimu mwaona kumakhala ngati kuti zimene zikuchitika zimachitika mu filimu ndi zenizeni timene tobe ndi mavuto timene tikumatha kumana nato koma sikuti ni mavuto ambiri titakunena choncho machitidwe yake. Chabwino mafuruko zako mbali ya mavuto ubwino umene mwaupeza filimu imene kupatula izizo na kuti anthu ayilandira bwino komanso ili ndi ma views ochuluka palinso ubwino wina umene mwaupeza umene mungafurukoze na kuti ifeyo mmene ndangojambula filimu iyi nkuyipitisa kugula anthu tapeza ubwino ubwino ndendo ochuluka chifukwa zinthu zabwera zili pa neutral chilichonse imene tingafune chikumatheka. For example mbuyomu tikafuna kujambula filimu timachita kugubira olo kupita ku polisi kuja kuyamba kulemba chikalata kutikana koma panopo titakupita ndi anyamata ajawa kupita kaya ndi kuchipatala kufuna kuti tijambule kasini kene kochepaka kupezeka kuti akatikanira komano panopo zinthuzo zili mu neutral chiyonse imene tingafune chitakutheka panopo. Nde apapa tinganene kuti ubwino umene wachitika kunkhani ngati izi zimene zachitikamu ubwino ndi ndosaneneka olo ngakhale ma business amene tikuwapeza kudzera mu movie ndi abwinonso ambiriso. Chabwino kupatula filimu imene ya Khasu pali filimu ina imene unathandiza mwina kupanga produce kapena kupanga nawo act alipo I think kandi atatu ameneyo sikuti filimu imene anthu akuma Force Melody ndi abwino anthu amaona ngati kuti filimu imene yoyamba kwa ineyo ndi ya Khasu pamene si ya Khasu yayi pali mafilimu ndithu mwina kandi atatu ameneyo and 4 timakomederiso ndi tambirimbiri pali filimu ya Identical Twins filimu imene ndi yanga imene timati Identical Twins filimu iyi tisayiwale si yanga ndi Akira mwanguthandiza kujambula komanso kupezeka mu filimu Identical Twins ndi yanga imene ndidapanga ndekha acting komanso ndi mwini wake wachani wa filimu iyi. Of course filimu iyi imene actor ndineyo komano si yanga ayi ndi Akira ya Khasu yeti ndi paliso filimu ina ya Marriage Fate ndinadzasinthana po akazi ndi Akira mu filimu imeneyo inatuka mu 2022
ya imenenso inatenganso mtunda ndithu nde mafilimu alipo ndithu sikuti filimu ndi yokhayi ya kusogoloko kuliso masomphenya ofuna kutulutsa mafilimu ambirimbiri apapa ndi mu December imwe yabwerayi tikubwera ndi Foreigner filimu imene yalembedwanso mwa ukadaulo kwambiri koma title yake ndi Foreigner mwina malaini awiri kapena atatu ikukamba zotani filimu imeneyi aya apapa tisachite kululiratu iya izangu kututumusani chabwino pambalipo panga act mafilimu komanso kuchambula pali zina zimene mapanga ngati Jamison. Okay, ineyo ndi zingapo zimene mapanga sizokha. For example, filimu iyi chifukwa yandichokesa kwambiri anthu amba kunidziwa nodiza mafilimu. Koma mbuyomu ineyo ndi anthu ambiri amanidziwa ndi painting and decoration. Ndi mapanga painters. Ndi malemba m'mashopu. Ningoti art and science kujambula amene muli ino kujambula ndi pencil. Bwino. Mapanga so zimene. Zimenezo ndi mapanga. T-shirt printing, tima dendaso ma t-shirt. Nde apapa zimene mapanga kwa ineyo ndi zimenezo. Chabwino mwina pamene tikumaliza ndi mawu ati amene mungawuza anthu amene amakonda maluso anu makamaka anthu amene pakadali pano amene akukonda kuonera filimu imene mungawapatsa uthenga utani? Okay, uthenga wake siwapatali. Uthenga choyambirira ndi kuwayamikira kwambiri kuti atilandira ndipo atipanga support. Fwa chinthu ngati atilandira kuchionerera ndi support yayikulu kwa ifeyo. Kupita pa YouTube nkupanga subscribe ndi chinthu si chinthu chophwekayi. Ndipo kumapezeka kuti tili ma view ngati amene achawo kwa mwezi umodzi. Ifeyo tiyathokoze kwambiri anthu amene achilandira chinthu ngati chimene chichi. Komanso chinthu china kwa amene ali ndi maluso ngati amene wachonde asaziyang'anire pansi. Atumphuke ndithu koyera. Sikuti ifeyo wina wake atafuna kuti Adobe bwera tidzathandizire filimu sikuti ningakhale munthu amatama. Nena uraya isine level yanu. Ili pamwamba ataonera kuviyanga anthu ochuluka kwambiri. Ndi chimodzimodzi mene wina aliyese mene timachezera. Olo tikumane pa njira ticheza chimodzimodzi. Sikuti akhale ndi mantha. Kaya alemba nkhani kaya atani ali nawo ufulu kuti itana ngati angasangasidwe ndi character yanga imene ndidatenga unena kuti okay uyu akatithandiza pakuti. Ali nawo ufulu umenewo. Chabwino tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmene mondi mene ndachezera ndi Jamison Kabu amene amadziwika ndi dzina kuti Adobe mu filimu imene yangotuluka kumene filimu imene mutu wake ndi Khasu. Watifotokoza zambiri zokhuza filimu imeneyi komanso zabwino zimene akumana nazo komanso zokhoma zimene akumana nazo pokonza filimu imeneyi ifike pamene yafika pano kuti inu ndine timatha kuyionera ndithu pa YouTube. Ngati simunanene filimu imeneyi ndithu tachitani ndithu taonerani filimu imeneyi kutukula maluso anzathu muno Malawi. Ine ndi Kenan Savala ndakundaonera kuti muli pamenepo kuonera program imeneyi.